vaksinnya ada meliputi batuk tidak ya? Pilek, pilek termasuk ya? Oh, pilek ini nggak termasuk. Saya kira batuk aja. Apa namanya? Ini namanya vaksin buat rubella. Oh, oke. Termasuk pilek ya? Biasanya kalau ada batuk termasuk itu bagian dari pernapasan. Oke. Dulu ya. Mini. Berapa bulan? 7 bulan. Umurnya 16 Januari. Terbang ya? 38,6. Oke. Oktober ya? Ini udah 9 bulan, bukan 7 bulan ya? 16 Januari. Udah mau 10 bulan ya? Cepat ya? Saya kira masih 7 bulan. Boleh di-deductible juga ya? Boleh di-deductible ya? Tapi ini jarang nonton dulu loh. Nah, saya dulu yang kemarin saya piara yang 10 tahun lalu yang jenisnya kayak gini. Tapi lebih besar. Cuma dia sekali nonton. Waduh. Pandai. Pandai mukanya. Mini. Mini. Dan ini biasanya durasinya vaksin ini berapa lama diulang ini? Kenapa? Vaksin seperti ini nanti durasinya berapa lama lagi diulang? Kalau rubella, Iya. ikutin aja nanti yang tahunannya. Oh, setahun sekali ya? Oke.